Welcome back to my channel Dennis Bumerang. Kali ini saya mengetes bumerang untuk angin besar ya. Ini bumerangnya terbuat dari nilon, Jadi kita membuat bumerang itu airfallnya sedikit, dan juga leadingnya tumpul. Apalagi kondisi angin kencang ini harus dikasih karet ya, dan juga ada solasi. Ini blan, namanya blan untuk mengerem ya, Nih orangnya. Oke guys, kita tes dulu apakah dia tahan angin. Oke, bagus. Terbangnya enak nih, coba lagi. Jadi yang kalian coba untuk bermain di kondisi angin gini, siapkan bumerang airfallnya sedikit saja, sedikit ini sedikit penampakannya. Kasih karet aja. Caranya kasih karetnya di posisinya agak ke sini ya. Kalau kasih karetnya di tengah sini, dia akan cepat turun. Jadi lebih berat di tengahnya. Jadi posisi karetnya harus agak ke sini ya, ke sini. Semakin anginnya kencang, jadi anginnya semakin kencang, otomatis karetnya semakin ke atas. Dan juga ini blannya bisa taruh di sini, bisa. Ini posisinya agak di tengah ya, supaya stabil aja, dan juga kembalinya melambat. Apalagi bumerang seperti ini butuh power yang sangat kencang, apalagi anginnya sangat kencang nih. Gas lagi. Lagi ya. Oke guys, ini kondisi anginnya kencang banget. Jadi untuk ini kita naikkan ya, karetnya supaya hambatannya lebih menghambat ya. Oke, tes. Sangat akurat nih, udah settingnya udah ketemu ya. Ini beratnya 11%. Saya order di online di Amerika. Produknya Eric Daniel from Amerika. Oke, tes lagi. Apa lagi?
Lagi. Lagi. Woi, mantap. Wis. Ngatrik. Anginnya sangat kencang. Ini tips endurance. Guys, ini bumerang untuk endurance ya. Endurance dan juga fast skate untuk angin sangat-sangat kencang. Jadi tipsnya ini lakban taruh di sini. Nih. Dilempit ya. Namanya blan. Ini blan di sini. Karetnya kalau anginnya kencang kita naikkan sedikit-sedikit. Naikkan sedikit-sedikit aja. Ya. Oke guys. Semoga tip ini bermanfaat untuk kalian. Untuk kalian semua. Bisa kalian coba di sesi latihan Anda. Semangat terus, berkarya terus. Sehat terus. Oke. See you.